tahu sunnah. Dia mengaji dengan Ustaz Qamar kitab Al-I'tisam. Al-I'tisam, kitab yang Masya Allah membahaskan secara tuntas persoalan bid'ah. Tahu mana sunnah, mana bid'ah. Syaitan berpindah kepada strategi ketiganya, naqalahu ila syarril kabair. Pindahlah syaitan kepada kejahatan ketiga. Nah, strategi ketiga, objektif ketiganya, yakni melakukan dosa besar. Naqalahu ila syarril kabair. Kenapa dosa besar nomor 3? Kenapa dosa besar itu memang diinginkan syaitan? Sebab orang yang melakukan dosa besar, dia akan ditimpa penyakit. Apa penyakit? Al-amnu min makrillah. Berasa aman dari kemurkaan Allah. Sebab itu kadang-kadang ada orang yang bila buat dosa besar, tak ada apa lah. Dah 10 tahun saya buat benda ni, tak kena panah hati pun. 10 tahun dah kami buat macam ni, buat benda-benda yang tak senonoh, tak ada apa pun. Tengok orang-orang yang taat, kadang-kadang lebih teruk kehidupannya, kesian, diuji Allah itu dan ini. Jadi Allah Ta'ala menyatakan dalam Al-Quran bahawasanya tidak berasa aman dari kemurkaan Allah illa al-qaumul kafirun, melainkan orang-orang yang kafir. Saya buka dalam YouTube, saya lihat artis di Mesir, namanya Inaf Diridi. Inaf Diridi ini, dia seorang Masya Allah, pakaiannya luar biasa, semuanya nampak, tak ada yang tertutup. Jadi apabila dia diwawancara di Timur Tengah oleh salah satu kanal siaran, bertanya kepada dia, bilalah agaknya kita boleh melihat Inaf Diridi memakai hijab. Macam soalan yang kadang-kadang ditanya kepada artis Indonesia, bilalah rasanya boleh lihat ini bertukar dan sebagainya. Apa kata Inaf Diridi? Oh Allahumma la taktubha ala yadi. Ya Allah, janganlah kau takdirkan aku bertutur. Jawabannya menunjukkan al-kufrus sarih, kufuran yang sarih, yang jelas. Sedangkan dia berkata, "Ana muslimah." Aku seorang muslimah, aku seorang yang beragama, tetapi oleh kerana dia terlibat dengan dosa besar, hari-hari dalam dosa besar, perbuatan itu, dosa itu menjadikan dia berasa tenang dari kemurkaan Allah, sehingga memungkinkan untuk dia berkata ucapan-ucapan seperti. Jadi orang yang melakukan dosa besar akan dihinggapi penyakit, berasa aman dari kemurkaan Allah, dan berasa aman dari kemurkaan Allah itu pula merupakan tanda orang kafir. Baik, jika sekiranya syaitan tak mampu menjadikan seseorang terlibat dengan dosa besar, berpindahlah dia kepada langkah yang keempat, wahiyar rabi'ah, apa dia? Syarrus sarair. Berpindah kepada goda orang ini sampai dia buat dosa kecil. Dosa kecil juga rupa-rupanya tidak sentiasa kecil. Kalau hari-hari la saghirata ma'al israr, tidak dikira dosa kecil kalau dah buat hari-hari. Dan orang yang sentiasa terlibat dengan dosa kecil, duduk lara, duduk di tepi jalan mengintai orang lalu lalang tanpa apa-apa tujuan. Nabi SAW menyatakan, jangan kamu duduk di jalan. Fa in abaitum illa al-majlis, tapi kalau kamu terpaksa juga duduk di situ kerana ada hal, maka laksanakan hak-hak duduk di tepi jalan. Tapi memang ada sebagian orang hobinya duduk di tepi jalan, memperhatikan orang. Itu kan boleh membawa kepada dosa kecil, melihat benda yang tak sepatutnya dilihat. Baik, orang yang terlibat dengan dosa kecil, dia juga melakukan jenayah yang besar sebenarnya. Apa jenayahnya? Dia telah melayakkan dirinya menjadi fasik. Dia telah menyebabkan dirinya menjadi fasik. Dan di antara benda besar yang didapati oleh orang-orang yang fasik, apa dia? Terharamlah dia dari doa setiap orang yang salat. Assalamualaikum wa ala ibadillahi salihin. Berapa ramai orang yang salat dalam tahiyatnya menyatakan Assalamualaikum wa ala ibadillahi salihin. Bagi kita pesan kepada anak-anak kita yang nak buat benda tak senonoh, katakan kepadanya, kalau kau menjadi orang yang tidak senonoh, orang yang tidak saleh, nanti kau terharam dari doa setiap orang yang salat yang mendoakan Assalam alaina wa ala ibadillahi salihin. Jadi besar sebenarnya penanganan dosa kecil. Baik, jika sekiranya syaitan
tak mampu menjadikan seorang terlibat dengan dosa kecil, orang yang serius dalam kehidupannya, tahu matlamat hidupnya, tahu sunnah, tahu bid'ah, syaitan akan berpindah kepada langkah yang kelima, strateginya yang kelima. Apa dia? Ashghalahu bil mubahat. Syaitan akan sibukkan orang ini, ataupun syaitan akan goda sehingga seseorang sibuk dengan benda-benda harus, atau yang mungkin kita terjemahkan pada hari ini dengan makna hobi. Sibuk hobi pergi hutan. Hobi kumpul perempuan dengan hobinya, lelaki dengan hobi. Hobi ini kan asalnya benda harus. Yang suka kumpul bunga, kumpul bunga. Yang suka Vespa, Vespa. Yang suka kereta, kereta. Yang suka perabot, perabot. Itu kan hobi. Baik, salah tidak salah? Tak salah. Tetapi ashghalahu hobi, sibukkan dengan benda-benda sedemikian. Akhirnya terlepaslah dia dari Qurannya, daripada yang lebih penting. Terkeluarlah dia daripada Islam yang baik. Sebab Nabi SAW bersabda, min husni islamil mar' tarkuhu ma la ya'ni. Di antara tanda kebagusan Islam seseorang, tinggal benda tak perlu. Kan hobi-hobi itu sebab kebanyakannya tak perlu. Sampai 10 biji kereta hari-hari tak dibasuh, kerjanya tak kerja. Tinggallah dia daripada kelas, tinggallah dia daripada majlis ilmu. Orang yang kena sibuk pula-pula binatang, tak boleh tinggal. Nah, hobi menyibukkan. Tinggal benda-benda yang penting. Sedangkan para sahabat, Masya Allah, terdapat sahabat yang bertanya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, apa jadi in qutiltu ana, apa jadi kalau aku terbunuh pada hari ini dalam medan perang? Kata Nabi, lakal jannah, bagimu syurga. Fa alqa tamarat kunna bi yadihi, dia pun buang tamar yang ada di tangannya kerana menghabiskan makan tamar ini, seolah-olah melambatkan syurga. Allahu Akbar. Lihat bagaimana orang-orang yang serius dalam agama. Bayangkan orang yang sibuk melayan hobinya. Ada orang yang Masya Allah basuh kereta pagi sampai petang, sibuk dengan hobi. Ashghalahu bil mubahat. Syaitan sibukkan kita dengan mubahat, benda harus, sehingga tertinggal benda-benda yang lebih penting. Baik, kalau tak mampu untuk menggoda, buat benda-benda harus, syaitan berpindah pada langkah berikutnya. Langkah yang keenam, ashghalahu bil amalil mafdhul. Syaitan akan sibukkan dengan benda al-mafdhul sehingga tertinggal yang afdal, benda yang kurang utama. Atau benda yang sunnah disibukkan dengan yang sunnah sampai tertinggal yang fardu. Ada sebagian orang Masya Allah qiyamul lail perdana, daripada malam sampai subuh tak tidur. Sudahnya sembahyang subuh dengan penuh mengantuk. Syaitan sibuk. Nah, disibukkan dengan sunnah sehingga tertinggal yang fardu, tertinggal yang lebih afdal. Nah, macam jemaah haji kita pada hari Arafah siang tidur. Kerana apa? Malam tadi dah sibuk dengan forum perdana lah, zikir munajat lah. Sepatutnya malam itu tidurlah, doa lebih kurang. Kemudian kerana yang lebih afdal semasa hari Arafah itu waktu mustajab doa Allah turun ke bumi. Oleh kerana malam dah sibuk dengan sampai ada forum perdana di kemah-kemah orang Malaysia, maka Allah dengan zikir munajat, dengan sembahyang hajatnya, sembahyang taubahnya, sembahyang tasbihnya sampai subuh, esok siang sudah tidak cukup tenaga lagi untuk berdiri berdoa kepada Allah Ta'ala. Sedangkan yang afdal pada masa itu kita berdoa. Baik, langkah ketiga ini merupakan, langkah keenam ini merupakan strategi syaitan. Dan kalau keenam-enam ini dia tak berjalan, nampaknya syaitan telah berputus asa. Kalau syaitan tak mampu goda seseorang dengan pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, tak lut, tak boleh masuk, maka syaitan berpindah kepada langkah yang ketujuh, menandakan putus asa syaitan. Apa dia? Bila syaitan tak mampu nak goda, orang ini orang alim, tahu sunnah, tahu bid'ah, akidahnya solid, maka syaitan pindah langkah ketujuh. Apa dia? Dia panggil proksi-proksinya, orang lain lah, bukan syaitan. Sama ada penguasa, sama ada mungkin pihak berwajib atau jiran sebelahnya. Nah, digerakkan orang-orang ini untuk menyusahkan kita masuk dalam jil. Gerakkan orang, suruh fitnah orang itu, akhirnya dia masuk dalam jil, dah kuliahnya tak ada. Alhamdulillah. Sebab itu kita lihat
Kemungkinan para ulama Imam sebab itu para ulama Malik, Ahmad bin Hanbal kebanyakan masuk penjara. Boleh jadi syaitan dah tak mampu. Pertama mustahil, kedua mustahil, ketiga mustahilan, sampai ketujuh. Yang ketujuh, arahkan orang lain, gerakkan orang lain, atau panggil jiran sebelah supaya dengki, sihirkan dia. Itulah yang ketujuh. Syaitan itu seakhir itu dia sendiri tak mampu, dia suruh orang lain. Maka datanglah sama ada masuk tangkap, fitnah, masuk dalam penjara, atau dihimpahkan dengan penyakit-penyakit sihir, penyakit-penyakit penipuan orang dan sebagainya. Dan kadang-kadang ataupun kebiasaan terjadi berlaku. Orang saleh, masya Allah, diuji Allah Taala dengan benar-benar pelik berlaku dalam hidupnya. Baik, inilah 7 langkah syaitan menggoda manusia. Baik, kita berpindah kepada yang berikutnya. Ma ya'tasimu billah. Kalau begitu bagaimana nak menjauhkan diri dari syaitan? Nabi SAW telah membekalkan kita dengan banyak perkara yang boleh menjadi hirs, menjadi benteng dari syaitan. Tadi saya lihat ini merupakan juga di antara amalan yang boleh mengelakkan syaitan sebenarnya. Kalau kita hayati, kita akan dapat di hadis yang menyatakan zikir-zikir ini juga mengelakkan diri dari syaitan. Nanti pertama yang menghalang, yang menjadi benteng dari syaitan, awalan, yang pertama at-ta'awudz, meminta perlindungan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ada huwa al-hirs al-awwal. Benteng pertama, perisai pertama mukmin dari syaitan ialah dengan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Sama ada dalam bentuk umum. Kadang-kadang kita rasa ada benda tak kena, mengarut fikirnya a'udzubillah, atau ala wajhil khusus, dalam keadaan kata khusus yang memang Allah suruh kita a'udzubillah. Antaranya inda qiraatil Quran, semasa nak baca Quran memang Allah perintah a'udzubillah. Yaqulullah Ta'ala dalam surah An-Nahl ayat 98, fa idza qara'tal Qur'ana fasta'id billahi minasyaitonir rajim. Itu perintah dari Allah. Kan dalam bentuk khusus itu membaca Quran, kata Allah, minta lindunglah dari syaitanir rajim. Indal ghadab, ketika marah, memang Nabi suruh a'udzubillah. Nabi SAW pernah melihat 2 orang berkelahi. Ra'a rajulan yastabban, 2 orang sedang maki-memaki. Amma ahaduhuma, salah seorang telah kembang ataupun telah merah pada mukanya, yang ini keluar uratnya berkelahi. Nabi SAW nyatakan kepada sahabat yang lain, inni la a'lamu kalimatan law qalaha, aku tahu satu kalimat, kalau 2 ini baca, la dhahaba anhu ma yajid, pasti akan hilang kemarahan yang luar-luar itu. Apa dia? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Jadi a'udzubillahi minasyaitonir rajim merupakan benda yang diperintahkan Rasul dibaca oleh orang yang sedang marah. Indal waswasah, ketika datang waswas, juga diminta untuk a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Indal hilmil makruh, ketika mimpi ngeri. Sebelum hadis sahih, ta'awwadz billah wadfil, dan meludah ke kiri al yasar. Sebelum hadis sahih, Nabi SAW menyatakan kalau kamu lihat benda yang dibenci ketika mimpi, maka ta'awudz billah, minta lindung kepada Allah SWT. Dan itu memang merupakan hirs dari syaitan, perisai dari syaitan. Perisai yang kedua, ma huwa tsani? Al-basmalah, membaca bismillah. Bismillah benteng dari syaitan sebenarnya berdasarkan beberapa hadis. Hadis yang pertama, Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma menyatakan annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul idza dakhala ar-rajulu baitah, kalau seseorang masuk ke rumahnya, fadzakarallaha 'inda dukhulih, dia baca bismillah masuk-masuk, wa 'inda ta'amih, dan tatkala dia makan baca bismillah, qala syaitan akan berkata, la nabita lakum wala asya, rumah ini tidak ada hotel, rumah ini tidak ada dinner untuk kita. Syaitan memang tidak diizinkan Allah Ta'ala. Wa idza dakhala, kata Nabi, hadis akhrajahu Muslim, wa idza dakhala, tapi kalau dia masuk, falam yajid